Pini bangso perangke amai long nili tum tong sekot kekese bitong habar ham phang pen bangso perangke amai ke pha la bangso lang the abang ke non karbi kurusar klem bang phu atom anaphan suri kep kep kurusar anong nam kipi la so pu thakalam kadok ave tim karbi ang long klem sarkar kachari bang phu tom phan Tene un epin, lakha un epin, pangbar un epin, ning kang sam akardom, kacipiji, kacipajir dia pansi pini bangso, perangke amai papon lo, lasi pirthe chu, pirthe kang duk, mindar kang duk, pirthe keceng, mindar keceng, pen karbi karbagatum ta, anim dolo, arokom dolo, ajutang dolo, ajubat dolo, pupen, karbi kuru saratum, Chorkli chupiju chadom chardi klem bom wang bom pen non puan sitame karbia kurusar tomke kurusar ke klem kache paduk methanga jutang kache klem methanga adhorom methanga niti methanga nima rokom kache klem pupen sorkara hin pen ke non suri ke long poke non helo ke chengsilo lasinili tomke karbiang long BJP sorkar kachari Tim Karbiang Long, CM Sar, Dr. Tuliram Ronghang, Pen Cheng Lok, Lapen ke MLA, Dorsing Ronghang, Lapen ke EM Surjorong Phar, Lapen ke MP Omor Singh Tiso, Lapen Arya Sangho Kachera Abdun Abangku Kangjang Terang, Chief Convener, Aron Barin Chingruma Mailo, Lapen Office Secretary, Bilison Terang, Lapen ke Hampang ke klem KKCA Tiripi Maipu Dhonsing Teron Pongsi Lapen ke Kong Chun Bang Wilson Tiso 2018 na ningkan pen Karbi Kuru Saratumta Hampang isi donangji ning isi donangji pupen 2018 na ningkan pen Horbong Arnam Kipu Pubom Bang Bom pen Pining Anabang ke nilitum Nili pupe lumbajong pupe amri pupe mirlong pupe thoi pupe inglong pupe plan district kedo karbi pupe karbi atom anaphan isi karbi karbak chang nai jutang jubacha nangji pupen horbong arnam pubom bang bompen pining anabangke kurusar anong nam suri kep kipiji pu along abangke kurusar atom non suri kep kapelong abangke ale abangke pini ke chet hekdam long lo lasinon Tim Karbiang Long Kachari Ponbom BJP Sarkar Long Man Penke Thenai Sar Dr. Tuliram Ronghang Lapen ke MLA Dorsing Ronghang MP Omor Singh Tiso Lapen Arya Sangho Cher Abdun Surjorong Phar Kangjang Terang Bilison Terang KKCA Tiripi Klembang Phu Bang Phi Atum Aphan Nilitum Bitung Habar KKCA Mai Pen Kachoro Paanadin Paanarni Kuru sarano nam kelong lepen pini an kelong abang kenilitum alang litum aphan posita met teneun epin lakhaun epin pangbardam un epin si ningkang sam akardoma bang si pini nitum bitung habar kekesi aham phang pen posta me suri ningkang sam akardom si nang cepajirlo kardom nilitum bitung habar kekesi ham phang pen lasi don marli atom pini karbi ham phang ke doan lapen ke Man peng ke doan Karbiricho Lapen Arya Sangho Klembang Phu Bang Phi doan Alongri Habe Pinpo ke doan Longri asar ke doan Rong asar ke doan Rup asar ke doan Elitum paanadin paanar ni pen Kurusar klembong wang bom Chorkli bom chupiyu bom klembong wang bom pen Pining anabang ke Ningkan suri hinira ningkan ingkoi ratrok ke pleng arni anabang ke ilitum karbi Chorkli chupiyo akai itum puistame kurusar ke klema cepadoko bang pen suri kep anong nam kelong abang ke ilitum tim karbi ang long ilitum CM Dr. Tuliram Ronghang pen cheng lok EMP po MLA MP sar pen cheng lok aphan puistame ilitum suri ningkang sam akardom si ilitum cipajir nang po lasi Don Marli atum ilitum CM Sar Pan aning ke me karbi methanga jutang methanga nim arno rokom
atum ke klem bom bang bong at bang pho tum phan nom nong nam prap jen pen pinang ji po pen alang litum ka bor I la pen pini arnia bang ke nang pachon pilo la sinilitum ke si e bitong hamara mai pen tamet tini un epin la kha un epin pang bardam un epin si ning kang sam akardom si alang litum phan pajirlo la pen ke non ke bang ji apor postame la pen ke damtang apor postame karbiang long autonomous district long det pen bang ko anlo ne CM cho bom klem bom atom ta dolo sitame ke damtang ningkan ko anlo ne ang bong pen postame lapuson kuru saratom phan suri ke pinang ji pu ben ke bang jok ta matha bang abelang sitame non kachari bom council long tim karbiang long sar doktor turilam ronghang alang li kachari bom hosi pini kuru saratom bangke suri ke anong nam ke long pon po bangke alang li hello fast lo ke klem cheng lo lasi alang li tum sar doktor tuliram ronghang pen cheng lok arang alang ri asang ho EMP MLA lapen ke MAC klem bang phu bang pido ana phan postame lapuson nang ke rapon theka pot lapuson hamphang aphan nang ke hon theka pot aron bari klem ke klem bom ke kroy bom dam bom bang bong atom phan nang ka che hon theka pot ke nilitum karbi kuru searching rom amai pen postame kado ka be phanta tim karbiang long phanta nilitum choro parlo lasi don marli karbi arab do ana phastame pini west karbiang long pope east pa karbiang long akarbi pope plan district kedo akarbi atom pope kado kave akarbi arab do an pas tamenitum choningri alang li tomason alang li tom kado kave akarbi arab atom pos tame chini nang po paana din paanang bong pirthe karbi karba katum pirthe dolo popen arona tang klem bong bang bong kroy bom jorkli chu phiu klem bong bang bong adam asara ron pen cheng lok jorkli chupi joron pen cheng lok ong ni hua hem ka jedam pen cheng lok aron barim aron pirthe plang rapen aron ke kroy klem bom bang bom makar bi arado ana pastame ilitum choning rinang ji ka choning ri alam the alam bang ke lapulo nelitum ke kesi bitong hawara mai pen ka choning ri alam bang ke lapilo karbi arado ana pastame ilitum karbi along kachari bom sorkar kachari bom tuliram rong hangsar ke Japon asor karalong pini ilitum kuru saratum suri kep anong nam kelong cek kelong po bang ke ilitum alang litum aphan postame pana din panang bong postame karbiang long district long det pen postame lapuson nang kerap abang ke badua CM tanang klem klepin lang badua MP tanang klem klepin lang badua MLA tanang klem pin kon nang rapon pepin lang lasi lapuson ke klem thekapot nang kerapon thekapot kevang jilang apor postame non 2026 aningkan pen jenglok non kevang jilang apor an postame aningkan ang bong postame lapuson nang kerapon thekapot lapuson nang kabor ipon thekapot a sorkar abang phua tuma phana bangke ilitum non kevang jilang apor MLA election pen jenglok mo MAC election pen chenglok MP election pen chenglok pusitame alang litum akar I alang litum akemang alang litum ke klemalong MLA kar iyalong MAC kar iyalong MP kar iyalong postame alang litum akiru alang litum akemang alang litum ke klem alang litum ke dam along alang litum kabor iyalong sitame pleng nangji chok nangji po bangke ilitum kado kave akarbi atom postame alang litum ke klembom kachari bom malong ilitum cerab do nangji cheto do nangji po bang senilidak bithong avar ke KCA mai phu pen postame alang karbido anara da postame nili chuning ripon lo athe ke ilitum thoi po pe inglong po pe akarbi postame ilitum chini dam nangji karbiang long district long det pen combat CM combat na IM combat MPC Kuru sara toma pan suri ke panong nam pipon nang jipu komasi ke klem baduta klema bang ave ke thekeria bang ke do olo mane klema bang ke do olo mane sita karbia kuru sara tum apan suri ke batang ka pinang jipu ke baduta klema bang ave pinlang
suri ke batangka ke karbi kurusara tum panda panong ponang po pi ponang po pu ba aning kan wang pen pos tami pi pon vernang po pu ke komat si kaneng jilo la ke pini ilitum karbi ang long council kacari pon sar doktor tuliram ronghang alang li hello ke klem jenglo lasi alang li ason ke klem pon kapor ipon thega pot kamata pon thega pot ke ningkan suri ningkan paru ang bong pos tami alang li richo man vernangi ke the man vernangi sahab man vernangi sabat man vernangi po phan ke nilitum bitong habar ke kesie aham phang pens tami suri anama hirjume hang pilo lasi don marli atom nili pope lombajong pope amri pope mirlong pope thoi pope inglong pope plan district ke do akar bi ana phan pos tami ilitum alang li kachari bom sarkar tim karbiang long do ana phans to me ilitum arna ma herjume hang pinangji ardom pinangji lake kaprek ilitum aron barim klembang pu hampang do ana sum aphan postameni like kesi e bitong hawara mai pu penstame joning rilo lasi bangso pherangke amai ke phanang ko alam bangke tong sekot ke pha pen kapachini alam theke la polo lasi paana din paanang bong pen postame karbi kurusar atong ke klembong bang bom chor klichu phijo aron pen chenglok dona hem raba hem ong hem ni huwa hem lapen ke adama sar ke dam chor klichu phijo ke klem arna ma chipame arni ga chem pame tirima cheme terama chipame ong ni huwa hem ni huwa aron atang ke dam klem bom wang bom arat do ana pas tame nili hen pen choning rilo alang litum ke bang jelang apor sitame richo ke the sahab samat mp mla ke manang ji apan sitame alang litum ke klem balon tame ilitum bor i do nang ji cherab do nang ji pu pensi karbi aron barim klem hamphang do ana pas tame choning rilo lasi pini bangso pherang ke amaya long pen tim karbiang long kachari sar doktor tuliram rong hang lapen ke mp sar omor singh tiso mla klembang phu bang phidoan em klembang phu bang phidoan mac klembang phu bang phidoan lapen karbi hamphang karbi kurusar jingrum amai tiripi klembang phu bang phidoan rong asar karbi rong asar klembang phu bang phidoan lapen ke rong asar klembang phu bang phidoan karbi honghari klembang adhorom amai klembang phu bang phidoan lapen ke aron barim chingrum amai klembang phu bang phidoan aron barim ke kroi aham phang do am apans tame nelihin pen choning rilo lapen suri ningkang samakar domlo lasi pinibang so pherangke amai pen thi hek pen stame nilitum pherangke amai ke bang abangke ahok peda bangke tim karbiang long aphan sinilitum ke kachoro pangbarun epin pangbardamun epin lakhadamun epin thekdamun epin ningkang samakar dom sinilitum nang chipilo lasi ke bang jelang apor samen non nangli sar doktor tuliram rong hang lapen ke nangliri klembang phu bang phido ana phasta menilitum ke kese bithong hawara mai pen postame guru sara tong phan suri kep atangka karbi guru sar do ana phan nang kera pon thega pot nang kapanong pi pon thega pot ke nilitum ke kese bithong hawara mai pen postame suri ning kang sama kardom si nang cepajir iklo kardom ini nadak karbirong supi kekisi bithong hawara mai presiden hem nilitum bithong hawara mai pen kekisi yatum rangke amai nanga chupha ke lake nilitum kecheng pen kejut alam che thana kokpo asi nilitum nange phalam theke la puhelo je non nilitum aphan karbiang long angkang pi chotkali dima haso pen chenglok la Arunachal Nogang district pen chenglok la karbi honghari mate chor ti chu phiju atum aphan kuru sara mai pu isi senglo la pen aso maya long ke sengalong karbia dorbar dolo la pen karbi hem phumukrang rasinja pudolo la pen honghari mai pen chenglok
kadok kabi atuma phan chu ke dam tang Assam ACM Dr. Himonto Biswa Sarma alangli di phu ke bang hut kapang dak tekang karbi kurusar chingrumamay atum phan inut akurusar longpen tangka suri kep akira pajirji pu alam thesi nilitum ladak ini herangkia bitung phan kipha asinang nitum ta banglo kurbang thu churo lo lasi aprang si nilihin pen kicheng si kachuru kang tunga bangke Assam CM Dr. Himonto Biswa Sarma alangli lamthi nangki chak tikang alam thi kini nilitum long lo puateng lo mate nang piat lo chuke damtang thang tarikrit roksiar nisi satmer dipu pathu aklam long si alangli bang pensi ada pen cek kiron pangcheng lo lapen bang su along kachirap dun thedung karbiang long autonomous council ACM Dr. Tuliram Long Hangsar lapen la bang su along kachirap dun ake hai dorsing rong hang lapen kangjang terang ake hai lapen alang li desang hut tumpen na an tim karbiang long along ke dudun karbiang long lapen dima hoso 3 autonomous council IMP ake hai omor sing tisu pen chenglok karbiang long tim karbiang long along EMCM pen chenglok lapen MEC lapen chairman pen chenglok alang li tumari sangho dode sang se pen karbi anglong aron barim mate kuru saratum phan kapaching thurji aphan ke claim ke mang kaita karbi pulote karbi lo pusibang chethan lo sta ahogalam lo bonta karbi pulote karbi lo pulotangte isi akhai atumbote alama ki pencenglok isi niom niti apindeng sumpot du ta karbi along ke la anchot ta kadi karbi tumke methanga dhorom du karbi atumke ahokpet ke kardom ke hemangta rirangta ke chengsi ke hempu aphan lo la detcha adun thuke pimukrang pumukrang lo adun thuke pirinja risinja lo lasi kadok kabi pencenglok hemangta rirangta penghu pengjon pen sining richu bari the bari pencenglok sima richu kanti richu thoiso ridasor pendu kumane ke chinthong do kiling do lapen dabi dabok than thili inglong arlok langroi langjeng penceng lok karbi hongharia tumke aprang pirthe kang duk mingdar kang duk hut penta chordom bom chupi bom si wang bom lo si pirthe ta karbi karbak tanang chan lo karbi karbak do bom lo hasot ke karbi alongke dhorom puke asi kaprek adhorom bangke abi pusi bang sar tum je than ta non bangke karbia khayang bong ta dhorom asi kaprek adhorom ta naklang bom lo nang chan bom lo tamela karbi aron bari matuma longo bangke non bangke nangki jum ji sige along sige banglo mate biri dog lo bonta bangso ki bira long ji dog ki jumi dog along Assam CM Dr. Himonto Biswa Sarma lapen karbi anglong CM Dr. Tuliram Ronghang lapen kangjang terang ke hai atum dorsing Ronghang atum chenglok pen an ke thik ding atum alang tum chingwai chingsai pen karbia khai ke du an aphan na aron barim pen chenglok karbi rong saramai pen chenglok karbi kuru saramai pen chenglok pen na an la karbi song atum phan pangrum si alang ni tum chingwai chingsai lo lasi karbia khai ta aron bari matumta rengnangji pulotangte karbi kuru saratum phana bangke itum tangka pinangi walam si rablote karbi atumta aron bari matumta virbelo aning mathasi karbi anglong CM ake hai sar Dr. Tuliram Ronghang aning ke me pen ajok alang num tum chingwai chingsai pen karbi anglong adang pi phan ni litum thedun long lo je konatma karbi honghari ke duan pulote honghari dhorom chingruma mai pencheng lok alang li pen an pathelo bangso long karbi anglong ke du rat tum an ke atok anu karbi anglong chot kadi meghalaya ke du pencheng lok urunachal ke du lapen ladak Assam angkang pita penana district along pujai district punon morigaon punon
जेनेबा तेजपुर लं पुनोत सुनितपुर लं पुनोत पेनान akar biya tumta wangsi penan situ dulu lapen aning arong rinti lo lasi laswa long ke nili tum ladak bithung hawara mai penta sar Dr. Himonto Biswa Sarma lapen Karbiang long asiam Dr. Tuliram Ronghang pen chenglok la ke hai kangjang terang pen chenglok lapen dak as Karbiang long IMP Omor Singh Tiso Phan pen chenglok tim Karbiang long ke do MEC chairman pen chenglok angton atum handa ni litum ladak bithung habara mai pen kachuru alam thi sini litum ladak pini ni litum KKCA bithung habara mai long kongchun bang ake hai bida terona hem sini litum nang litum phan pherang ke amai nang chuk phalo lasi kurbang thu kapajir ji lapen pini tapui the thini bet sitame nili bangke ladak bit thekhe sitame KKCA bithung hawara mayan along dihimrin banglo lasi alangli Dr. Tuliram Ronghang ekirapen ajok nilitum ladak bithung KKCA hawara mai ta senglo lasi hawara mai ke seng depen ratamai pita bilo lasi chunlo laso long ta asap nang kerap dun ke alangli si tangka poisa dihina dorde pupita nang rap dun lo lasi lason Karbiang long asiam ke dukok akimi ki claim asai long ki claim along ke dukok ajoini si litum pini lason kurusar chingruma mai tang ho lason amai pi to hong hari dhorom chingruma mai tang ho pu bilong lo la penan amrung arling ta armung ga chetong lo pen bang so long alang li ki bia long nangerap dun ajoini long ke penan aron kaprek kirimatum sitami puthot aku non aron bari mate la hong hari dhoroma mai long nanga chiru dunta dolo nanga chukubir ta dolo mesen lo pusi nang puduno la si nili hin pen ke ahok pet kachuru kang tungke Assam Chief Minister Dr. Himonto Biswa Sarma phan kurbang thupa jirlo la pen Karbiang long Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang sar alangli tode sangse kache Karbia khai phan rengnangji ching thurnangji pu kamat haber asar asiam lasi alangli nangrab lo lasi alangli tumba hini phanta kurbang thupa jirlo lapen bang solong nili tum KKCA tiri piamai sar Dhon Singh Teron Pongsi lapen version tisu kongchun bang ake hai phanta kurbang thupa jirlo alangli tum nangkerap ajoini siladak bithung khabaramai KKCA ta anso se ching thurdun lo la pen na an ke nili tum ta pali dam lo pen na chok chi lili adim an ta nang pa keng dun lo la si ke bangji lang an ni ke nili tum la bithung KKCA hawara mai pen na bangke nili tum phan ki sung hut nangar ja dun klub la pen nang ke rap dun aphan ke nili tum mo pirthiru retik sining ru retik tame alang li tum ki sung ko piama long bangke nili tum serap dun ji alang li tumalong kopine akisung punon hemisi ridesia long kopine chor kiju long punon alang li mai thai long ke dam punon mate ke rok kerana long punon kiki ke dam long punon la pen non eprang e bangji alang li kiru ke rok kerang anso se ke thegding ke maya ke manji alang li long sitamini li tum la bithung ke habara mai pen ke anso se papi paprang donji pen arjab dun klub ji serap donji kusi nilitum tadak bithung hawara mai pen ke ning hanglong pen ning ta thelo ko serap dun bek pu lasi nilitum along ke anto se alang li tum hem tu ni si pen chenglo Karbiang long arat ke tu an ke mesenji alang li sai ke deng along ba ke nilitum ke serap dun bek pu kusi nilitum ke lasi nang se hanglo si pu president sar tum dolang khan ji dolang alang li tum le pathan thurong na